resultados que hemos obtenido después de haber hecho la prueba. Luego hemos hecho la prueba con electrodo 70-18. Hemos hecho cordones. Ahí hemos usado un amperaje que es de 75 a 100. Hemos cambiado la polaridad. Para este caso hemos usado positivo. En el caso del 60-13 hemos usado con la polaridad de negativo. Y bueno, así concluye mi expresión.